Béba jam. Ngobol su i yé le u mbôk mbén Hilôlômbi ndi u yik hala. Di nla ki kal le u mboñ mut jam li li nene bé longe i mis ma bôt. Ingéda u nyoñ ngobol bisu, ha nyen u nok inyu kii mut kôba a bi kal le, Yôl nye mabôl hee ndumle nyen a telbege. Mu i nlélém njel nyen u nok ki le, nu man a ba téé libind jé, a hoñlak le i jañan. Jon u nlama yi le, ngim bôt i ngwés boñ béba. Inyu hala nyen u nok le, be i nok bé jôhge, tole to ntômba i nhôla mu hilémb ha kôyôp ha bé wok. I ngéda mut a nkal le niñ yé i yéne i béba, a nlama yi le mut matjam a nok bé inyule a mbulus baéba bé. Ndi mut a yi le a nla tjél boñ béba. Mut a nla tjél ke ni i bôt ba mboñ béba. Jon ngén mee i nkal le, mut a nyek bé njék le a njék nol mbômbô. I ngéda mut a ntjél manola, hala a nkobla le a ntjél bôk mbén Hilôlômbi. Hala a nkobla ki le a ntjél boñ mut numpe jam li li nene bé loñge i mis ma bôt. Yom u nlama tééda, yo ini le, mut a mbubul ndigi i yom a nsal. Jon mut a mpeple bé hôk i njéé, hala wee mut nyemede nyen a nkil i ñem wéé le a mboñ loñge tole a mboñ béba. U hogop, u tjagak kôô isi, wee u ntjegel nyuu yoñ. Yom u nlama yi yo ini le, béba mbek i yé, béba nson i yé, béba mahoñol i yé, béba kon i yé, béba nyemb i yé, béba libak i yé, béba mbaaba i yé i ke ni bisu. Ndi i gwom bi, bi nlôl ndigi ni mut nyemede. Yom u nlama bé hôya.